Haini hai lamsago kapan taku tu bukuk sangno ang tong dike molsam laibunga TV jeng tini saima laina kila bazan gan daun kalayo mo share jakliya nai jakliya nai kani khai jakliya abo kaisa forest rest house kila bazar gan darano abo age Bampram Sarkar hai ke ba CPM Sarkar tongpro abo senam telang jakmani Noresh Jomatia bai motong pro oro kila blog bo emle asuk tong pro mo senami telang jakman tabok nai jakliya tabok jeng bisinga habai nai lenai mo ang khanamani nostor ong baikha nini bathroom rok khithai rok ar jaga tam tong use khaijak bahai amorno jeng tini phunonani bagai jeng phai tongo phaitinga jeng bisingo nai lena thangai phaitinga jeng bisingo habi nai abat nok yang naidi yang sakdi on nok 3 floor hai tangjak kamot tangmani tabok nai kaham ke nai jakya phaitinga nai lena engko abo bati bong engte tangmano phadi engte hablis ningke engte habin alis nai bisingo tamo tong bahai tong oborna jeng phunungnai phadi bisingo tam tong ora tam tong abo bathroom engko bathroom ni bisingo condition obostha bahai public rok phaibai bahai khenai di biar botolok tam bag rok it rok biar botolok obrok naijaya kamke o kami ni local ni nungnai hakayo ingkana diang botol kebai rok mangyang secret bokong rok botol rok tam juta sarak habis maya onogo asukke nungrangka aborjonangka ro omto kaisa haban noksi omto berai jangnai thayable mo je sinisar Noresh Jomatia senamai telangmani bono je daitor nai naidi hnai daitoroi telangmani o borok sabo tamni bagi bonaya kaisa nok tangkangke no jekunu office nai mane naidi abo nungruk di hnai daitor jeskeba no jongjago jekunu office tangkangke engke o borok sabo tamni bagi bonaya engke tamni bagi oborok nosto khaijaka omorok dogara hamliya phaidiya ngai nang om khithai semogo ai same condition tasini room haino ngo mungsa dogara korikha dogara korikha tumka kama korikha ngo botol langmasi phaidiga jeng omo 1 floor tang tabok step thangnai second floor thangnai second floor thangmani sikang thangnani sikang abo tamo abo sabun tongmung mo public de na sabo abo to or to thapa khairani bagai omto sanam thayable I drog bawai bol log bu phang ro warok te phe or tam sunglai talai ayang kona kuni wo phaidi mangti sana nang koinai ayang nai di eng chak di aina di secret bokhok nini chips rok tei botol rok nini one time mairang rok engke oro tam dai pe kha nai di oro hor khaiwei si or to picnic khainani thayable bo engke yang nai manana yang sini sar Noresh Jomatia senam talangmani 4 December 2017 bo 2017 bisi bo senam talangmani of forest kila forest rest house tabok kebo nai kerei amo ang haste habang nang koinai tar habang jara tongnai emle tongnai amo kisa phaibai visit khaibai nai phenong thang phading jeng jabok second floor thangnai inge jabok jeng second floor thangnai ngo botol lok o botol tamo mo botol lok seng yang dogar bai yang seng dogar kyong nai sabo tongor biang samo phadi nai di botol lok ayang nang jeng nai yang sabo tong
tang tong same condition nadi bisingo phaidi nadi hai roksi tong public rok tong mo taisi obostha do botol ke bayar masi juta kering hangge o amo pakabo himui semagai hasi kongke jeng tabok second floor thangga tabok third floor thangnai jeng tabok third floor thangnai sat sakabo phaidi bahai tam rok nukjak botol ke bayar mangsi om ta party khaijanai thaiable tam abo hake public hake khaitang kano gonai di ayang killa pias tongo ayang killa hati tongo mane bazar killa bazar asgan dawosi office gan dawosi asgan o forest bike office beses salia ngitam ni bagai obo naikani khaijaya mulai sumung kotor public rok bo ang request khani public rok songbo o nogo ang mana ma khaibai si ang mana ma khaibo or jaga phaiboi serai rok phaiboi ba sabo phaika abo to saimalia mane or jaga phaiboi nesa rok ta khaibaidi nesa khaikang keno khaidi thik no khaidi no khai umong khaina ni sep mai yang khai or ta phaidi haisi bolong hawi pen khaide or let ta khai phaidi please ang request ma khaibo omo sang mana ma khain rok no omo to kaisa rest house kaisa office ba jeng office jeng omo counter samai able ke or sawa phai ngke jeng tabok sanai jar hapang tongnai tabok emle ba oroni blog ni jara emle tongnai kisa visit khaibai o nok kisa repairing khaipai nangthong kisa kaham khe rong rok nini janala rok kakbai kha dog ar kakbai kha nini bathroom rok bed nini toilet rok amra poriskar khaidi repairing khaipai di age haike kaham ke khaibai jini sanore jomatya sanam talangma haike khaipai nangthong nang request khainai asisa chaina ang ankang mo thangnai nok nai tungdi pulan chimi paithak jora nai tungdi hambai jotono ani camera metong dumthar molsam hambai